Dwi wastad yn eich clywed chi. Cwyd! Cwyd, medda fi. Tro rownd. Tro rownd. Wan ta. Be sgyn ti i ddweud o ffai? Be sgyn ti i'w ddweud? Caru chi Miss Hannigan. Bod sy'n am chi baban fi. Ond dwi ddim yn plentyn o ddifad. Mi a dafodd mam yn haf, nodyn. Yn ei gliro bod nhw'n caru, a bod nhw arfer yma i noli. Roedd hynny 1922. Mae 1933 wan, dydy? Codwch! Codwch! O'r pethau na nôl yn ei lle. Rwan ta. O achos camymddwyn hon, mi fyddwch chi gyd yn sgrwpio llawr y lle yma ac yn tynnu parcedio fi ar blaen yn barod at y deil Oakry. Da! Ond mae hi'n 4 o'r gloch y bore. Ond mae hi'n 4 o'r... Dwi'n gwybod bod hi'n 4 o'r gloch y bore. Ac mi fyddi di'n plygio dy ben glina fa sgynnog ac yn sgrwpio llawr y lle yma nes yw'n o'n sgleinio fel top yn adeilad Chrysler. Iawn! Dechreuwch arni. Iawn, Miss Rwan! Iawn, Miss Hannigan! Mae unrhyw blentyn eisiau bod yn amddifad. Dwi'n ni ddim.
olaf o'r basgiad gwirion na. Oce, tara chi ship ar adolyn llawer. Tara, Olaf! Tara, ti'n galw hyn o wan, Annie? Falle bod ar twch mochyn. Annie? Annie? Tydi Annie ddim yma. Wyt ti'n meddwl tydi Annie ddim yma? Hi newydd fynd. O, bobl bad! And the basket London. Police! Hey, boy, white pallet, Annie. I will kiss my dream. Never turn on him through a dream. Make it take a turn, baby. Give a man all that I see. I will kiss you now. Be a talent, please, and come. Be a smiling good and clean. Be sure of that with me. Oh, talent, yeah, anyway. Oh, talent, yeah, anyway. Oh, talent, yeah, anyway. Oh, talent, I am the king of Vala. Mrs. Vala. Ond fedrwch chi sbario i un afol fel bod i'r byd i blant na llwyfan? Of course, Mechani. Does never been rhywbeth bynnag. Diolch yn fawr iawn i chi, sir. Hei, Mechani. Pryd mor chi'n mae'r plant am lifad? Unwaith o bod yn wedi cymryd y bather cyntaf. Ond... Vala, I am the king of... Mrs. Vala, I am the king of... Take a mark, queen. And all of a sudden, taking the blind Charlie. Well, we're not going to only heaven. On Python Point, can I have a service? I would pop this on it. Off my head. Ydy o'r goll, neu fe eisiau? A'r goll? O, na chi di o'r gysyn. Fi, yn hi ydi o. Yn ci ydi o, e? Felly, beth ydym yn bod o? Enw fo,
yw enw ac i'w beth honno. Ymateb? Pan dwi'n ei alw fod, dyna beth ydych chi'n meddwl? Yn union. Wel, peth ydi, officer, peth ydi... Mae newydd i gael o ydw i, ac weithio dwi'n teimlo fel ymateb. Galw arno fo. Sandy, ti dyna Sandy, ti dyna'r boi, ti'n edrych bach da. Wel, dyna chdi wedi cael cyd bach. Ond y tro nes o ti fynd bod nhw, dwi'n rhaid cael lasers, dwi'n fynd yn gorfod o'r y canol, ac wedyn, roi o'i lawr. Ti'n da? Dallt, sir, makes sense. Rwan, bwrdd na di cyn ti'n dal amwydd yn y tywydd yma. Dwi'n tywed yma, yn chwilio. You're the man.
Diolch yn fawr. Ach, a fi! Mae'n crafu top dy geg gyda di. Hei Hogan, fi wyt ti'n ei ddall o fod hwyr e hyn yn y nos? Dwi'n chwilio am am yr had. Mae'n hwyr gof. Ar gof, ac eis faint sy'n chwilio amdano nhw? 90 mlynedd. Wyt ti ar gof go iawn swn i'n dweud? Paid â pwyni mechan i'n geid i hyn iddyn nhw. Twrau. Hei, dydw i ddim wedi clywed hwnna ers 1928. Be? Gobaith. O beth sgan ni fod yn obeithio amdano fo? Sbia arno ni, mae bywyd yn hillen. Mae rhaid iddo chi gael breuddwydion. Be, efo'r hen draffic ma'n penau drwy'r nos. I'ch dechrau chi olchi llefau. Pocedi gwag. O le, ydyn eich chi'n bwcedi? Fesan yn rhewi. Lwcus bod eich bwcedi chi ma. Mwy o le eich gwybod chi. Papur newydd fel manffedi. Felly, darllen yn eich gweld. Thank you.
Ers yn gyflwyno Mara Perkins. Mae merch Mara Faye yn mynd i briodi Carl Michaels. Bydd Gwynedd oedd cael yn ôl i Chicago. Ond cyn gyntaf ag y gadawodd cael y dref, mae Dr Andrew. Ia, dewch i mewn. Dewch i mewn! Dwi'n hawn da. Miss Hannigan, ia? Ia? Lieutenant Ward o 17. Da ni di dod o hyd i'r un ag i hangol. Oi, ti, sut o fa? Diolch yn fawr iawn i chi, officer. Roedd hi yn un o'r hendrefi hwfydd yn o'na, yng nghanol rhyw wechilion. Dydyn nhw ddim yn wahanol. A mi oedd gan i ryw gyd budr, drewllyd, swmllyd efo hi hefyd. Ond mi lwyddodd hwnnw i ddianc. O, mabi bach i. Allan yn yr oer fel na fod i'n byd ond yr heb ffrog wirio ma di gadw di'n gynnas. Gobeithio nes dim dal pneumonia. Diolch yn fawr iawn i chi. Dim problem, a chditha, na di ein siŵr nad wyt ti byth yn dianc oddi wrth y ddynas. Neis yma, ynde. Yn hawn da. Yn hawn da. Megan. Yn hawn da i chi, officer. Hwyl wan. Hwyl. Tra. Reit! Dwi'n mynd i dy gael di, a tro nesaf fydd di fynd trwy drws yna, mi fydd ei 1953. Wel, ti'n ma falch o'n adra? Ydw, Miss Hannigan. Celwydd! Dyna'r un hyn i ddysgu ti erioed. Paid byth a dweud celwydd. Wel, wedi'r un hyn i mi ddysgu ti erioed. Rhaid beth yn dweud celwydd, Miss Hannigan. A chael gael y sac am hyn, mi fydd bod plant am ddim a dedrodd newydd yma sticio'i trwy'n ar y busnes i. Wel, ni dal i fi am hyn, a dwi'n gaddo hynny. Car am olwgyn! Cynawn da, Miss Hannigan, ie? Ie? Grace Farrell ni. Bwrdd plant am ddifad efo'r newydd nath awgrymu. Hold on, run. Alla i gliro pob dim. Nid yma i ôl o lodau arni, a di mewn i basgiad lwyd yn ei heb ganiatad. Miss Hannigan, dwi... A dwi'n gwybod y dylwn i wedi deud wrth Mr Donatelli yn lle gael yn heddlu, ond... Miss Hannigan, does gen i'r syniad lleiaf beth ydych chi'n sôn. Dim syniad. O, hold on. Dwi'n dallt. Gwerthu fath ydych chi, e? Os mae colin ydych chi werthu, dwi'n angen dim. Felly, esgus o dwch fi. Miss Hannigan, dwi ddim yn gwerthu dim. Ysgrifennydd bersonol, Mr Oliver Warburg sydd wedi. Oliver Warburg. Oliver Warburg. Oliver Warburg y biliwnydd? O hynna. Oliver Warburg's y biliwnydd? Bydd allan sy'n Hall Winsel yn Oliver Warburg. Os ni ddim yn gwybod. Dwi ddim yn darllen colofn. Mae Mr Warburg wedi penderfynu bod fod plant yn ddifad i dreulio'r Nadolig. A dwi wedi dod yma i ddangos iddo. Da chi'n siŵr nes oedd well gyda fo? Ddynas fo'n heddiw dros Dolig. Dwi'n rhaid dangos y wyliau Cymru. A fath o blentyn da chi isio? Wel, mae'n rhaid i fod yn gyfeillgar. Ac yn alluo, Llawen wrth mynd i'r gygarach yn dweud sant. ac yn hapus. Taid i geg! Faint oed? O, ddim llawer o, faint oed y deud y gwir. 8 neu 9 falle? Neu 10? Neu 11? Mae'n sefyll 11. O, a chi'n mynd cofio, mae'n well gen Mr Warburg's plant gwallt cwch. 11. Gwallt coch. Sgennau hyn. Sori. Ond, beth o'r plentyn yma'n rhaid? Hanni? Na, dydych chi'n isio Hanni. Fel Candy? Mae hi'n meddwyn ac yn galwygu. Dyna di Anni. Meddwyn ac galwygu. O, yn dwi'n siŵr i fod i'n feddwyn ac yn galwygu. Annie, ti dyna? Sut yn ti'n hoffi'n treulio yn ddefnos nesaf i Mr Warburg's? O, boi, mi fos ni wrth y modd, mi fos ni'n gwirioneddol wrth y modd. Hold on am munud bach wan. Gewch chi unrhyw un o blant am ddifad yn lle yma. Glaw am Anni. Pam? Dwi'n newydd ddweud chi pam. Mae hi'n feddwyn, a hi'n gael Dwi'n wici. cymryd, Miss Hannigan, bod gen hyn rhywbeth i wneud efo'r heddlu a'r basged laundry. O'r aglen well gyda chi wedi gysylltu hefo'r bwrdd plant am ddifad. A nid o'ch Na i arwydd efo. Dwi'n ddynas hawdd gael iawn efo chi. Os da chi isio Anni, gewch chi Anni.
Dwi eisiau Annie. O, boi! Felly, os ydych chi'n ôl i chwt, i'ch iawn ni. Cwt? Pa cwt? Sgan i'n cwt? Wel, dim problem, mi wnawn ni brynu cwt i fi. O, boi! Mi wnawn ni brynu cwt gaeaf gynnes i ti. O, boi, allan coelio hyn. Cydd hir yn coelio hyn. Hei, Gerard, dwi'n mynd i fwrdd o stoli. I sgwennu eto chi. Prynhawn da, Miss Carroll. Prynhawn da? Prynhawn da bawb? Miss. Ydy Mr Wilkes wedi cyrraedd yn ôl eto? Na, Miss. Ond mi ffordd i ti to go. Glaniad ei wyran o Chicago am hanner awr y tri. Felly rydyn ni'n disgwyl unrhyw funud rwan. Ydych chi'n bingo go iawn? Ac os ydych chi'n ffordd i lle yma? Da ni'n byw yn go iawn. Os oedd yn cacad yn ystod ar ffyw, Miss? Do, miss. Ydy fynd y steaming? Do, miss. Os ar gynnes wedi pethau nofio? Do, miss. Dwi wedi'r cytio tennis i fyny? Do, miss. Y teipiadau wedi drwsio? Do, miss. Y drefnwyd popeth, Miss. Ydy'r swper gorau barod, Miss Pugh? Ydych chi'n O, bydd, mae 6 wythnos yn amser i. Rwan, gai pawb yma mynd i'r fach sôn yna? Sydyn, pawb. Sydyn. Pawb, dyma Annie. Bydd Annie'n treulio'r Nadolig efo ni. Annie, dyma pawb. Heia, pawb. Allai gyfer ys clot chi, Miss. Gai o nôl? Cei siŵr, mae Annie. Hewr, dwi wrth fy modd a fy hwnt newydd yn ysbarod. Dwi yn falch. Rwan, Annie, be fod y ti wneud yn gyntaf? Y sioiau. I sgrwblau hyn gyntaf, yn y neb ysgrw. Annie, bydd ddim rhaid nhw'n hau tra ti'n ymasgu. Na fydd wir. Na bydd siŵr, bydd ti'n westai. Cymryd byddafnos nesaf yn ti'n gael sef yn gorff yn ôl. Thank you.
Chris adre, Mr Wilkes. Mae'n braf bod adre. Sut sydd eich taith o Chicago? Ddim yn drwg. Fi gymeddwl fi 11 na rydyn ni mond gorfod gwario pethau gwell. Rwan ta, popeth yn ei dro. Ydy'r dadlu wedi cyrraedd y Paris? Do, sir. Mae nhw wedi osod yn barod. Ie. Na, tydw i ddim yn ei hoffio. Gyrwch o'r ôl. Great. Yes. Mae'n syl. Ar arglwydd rhywsod, am eich ffonio yn y tŷ gwynt. Na, mi'n ai ffonio bobl. Dyn nhw'n arall. John D. Rockefeller, Mahatma Gandhi a Harvey Mans. Nes bwysig felly. Be'r rhagw eisiau? Dweder o fi. A hoswch y funud bach. Mae'n rhywbeth reit ddiddorol am wneud yn y nes yma. Efallai gallu ddiw o'r hefyd. Efallai sy'n fawr licio o'r hefyd. Cwch yn y trwy'n. Iawn, sir. Dreg, mi fyddai angen y siaced a thrwsys fel redro. Sir, dwi am eich cyfarfod... O, a fyddai ddim angen swper yma. Mae gennau oriau o waith ac i ddim gyda'r nhw. Iawn, sir. A Dreg, mi fyddai angen chi gymryd llaw fer. Iawn. O reita, fel chi'ch gweld chi gyd eto. Dreg, bydd hewch y staff. Iawn, sir. Dreg, os ydych chi'n ystod eich llyfr mewn pethau. A pwy di hwnna? Sir, dyma Annie. Annie fydd blentyn ddifaid dwi'n treulio nadolig o fi. Plentyn am ddifad, ond tydi hwnna ddim yn hogyn. Mae plant am ddifad yn hogia. Mae ddrwg yn i, sir. Dim ond blentyn am ddifaid at chi. Felly mae'n eisiau ddewis hogan. Dwi eisiau hogyn. Gyrwch i mi ho. Mae gen i wedi diddorol hefyd, sir. Efallai rhywch chi defu hoffi fi. Roedd fi yn y toilet? Ie, wel. Mae'n siŵr y bydd yn rhaid i ddyn y tro. Annie. Annie be? Sir? Beth ydy di ddweud i blentyn? Oh, just Annie said, Mr. Roberts. Does gen i ddim gyfer? Wel, wel ni. Just Annie. Just Annie. Mae'n ddrwg yn un o'r grym hogyn. Mae'n siŵr bod ti eisiau ffordd o Charlie Chaplin. Oh, boi, oes! Pwy ydi Charlie Chaplin? Allwn ni ddim bod yn hapusach eich bod chi'n treulio'r nadolig yma hefo ni. Greu, byddech chi yn gyda rhifau atfodion, bwyd pear, Toledo i... Beth o'n i fod i wneud efo'r blentyn yma? Dyma'n noson gyntaf yma hefyd, sir. O, ie? Wel, Annie, dyma dy noson gyntaf i'r yma. Felly mae'n siŵr y ddod ni'n ei rhywbeth arbennig i ti. Pam na'n neud eistedd? Bydde ti'n hoffi mynd i'r pictures? Oh, boi, wrth gwrs, mi ysni wrth y môr. Dwi wedi clywed llawer yn dan nhw. Dwi roed yn bod dan. Na, sir. Wel, mi fydd rhaid i wneud rhywbeth ynglyn â hynny i. A dim ond y gorau ti, Annie. Mi gei di mynd i'r Roxy. Yna mi gei di hyfen iawn yn rhywbwmau. A taith taxi agor Central Park. Waw! Greis, ond cofiwch am y llaw fer yma. Mi'n angen chydig gyntaf bore fory. Yn lle mi, mi gewch chi fydd gannu'r pictures. Iawn, sir. O, rhywbeth yn bod, Annie. Na, dim wedi bod, sir. Tif, dweud beth sy'n bod. Dwi sy'n eisiau mynd i'r Roxy. O na, dwi eisiau mynd. Ond, rydyn ni'n meddwl mae'n chi fy symud am ni. Fi? O na, mae gen i ofn mod i dawed ni dros y hen yma i fod yn... O, oce. Ti'n gweld, Annie? Dwi'n newydd fod i ffwrdd ers 6 wythnos yn gwneud archwiliad o ffactrion. Neu hyn sydd ar ôl o'n ffactrion, efo'r dir wasged ofnadwy yma. A pan mae dyn yn rhedeg corfforaeth ar miliynau a miliynau o bunnoedd, sydd efo... Mae'n iawn, Robert, fi'n da. Mae'n iawn. Mr. Baruch, sir. Da iawn. Helo, Barney. No, mi gydaeddus i fi awr nhw. Na, di troes a Chicago. Barney, doeddwn ni ddim yn o'r hoff a hyn o'r gwelai sy'n yna. Ffactrioedd wedi cael. Fi rwy'n ti'n hollol iawn. Os nad ydym ni'n gwneud pres, os ydy iawn o neb arall yn dweud dim sicr i ti. A damia Barney, mae rhaid iddo gael syniad newydd, cynllun newydd, rhywbeth newydd. Ia, dwi'n gwybod i fod yn democrat, ond mae o'n ddynol hefyd. Gna, fi siarad leol sy'n amdano. Pan nad oedd i draw hyn yma, i eithon ni... Fedra i amser... Wedi meddwl am ni, allai ddim hyn yma. Mae gen i 10 ti i'r pictures. Efo hogan fach 10 blwydd oed. Dwi'n 11. O, sori Barney, mae 11. Hwyl rwan. Drake! Yes, sir? Cotcha. Iawn, sir. Fyddewch chi ddau hefyd?
gewch geweest. Af ydych chi'n bandju sŵn, neu'r dwsyn dwi? Fel dwsyn dwi? Na, dros o dafydd i bach. Mae'r hogan yma wedi cael ei chloi mewn cartref i blant am nifer. I gefnod ni. Cerdded? I'r Roxy? Wrth gwrs, pam lai? Dim ond 45 o kilometr diawns. Gwrdd A fel glwch hwnna, nwyon bysys fyth arnyn ni. Dos am ail o ail efrog newydd. A tydych chi'n sylweddoli gymaint ydych chi wedi fetio. Fe'r holl ddinas, ydych bod chi wedi bod i ffwrdd am sbel. Ac fel dywed y dyn, ar ôl efrog newydd, mae pob man arall fel cachyn. I see.
hanes romances Helen Trent. Ein nod mewn bywyd yw profi bod hi'n bosib cael ramant yn 35 mlwydd oed. Dyma hyn y mae pob merch yn eistedd ei gael ramant ar ôl 35. O ddiw, gobeithio bod hynny'n wir. Hynna da, oes Harrigan. O ie, Farrell. Wsos yn unig, ti fian. Wolbex di cael llawn bol ar Annie Barrett, do? Na, allan o'n gwrthwyn am y dweud fi. Mae Mr Wolfers wrth ei bod yr Annie. Mae Annie go amser gorau bywyd. Lyfli. Mae bron amhosib bod hanner ddau yn mynd i'r bop yma'n efo'r gilydd. I'r Roxy, y gyfnewid pastociau, a dyfalwch chi gawson y ginia ddwy. Y Waldorf. Edward, ac mae Annie wedi gotio fe'i chwt newydd, wedi byth yn ei dynnu ffwrdd bron. Byth bron. Rwan ti'n Sally. Dwi'n gwybod eich bod chi'n brysur iawn, ond mae'r rhaid i chi arwyd o hwn a chael i Mr Donatelli bwrdd y plant yn ddiwedd cyn 10 o gloch bore bore. Pam? Oherwydd bod Mr Wolbex wedi dotio cymaint efo Annie, mae e wedi penderfynu Be? i mabwysiadu. Hold on a munud o'n. Rydych chi'n mynd allt yn newyddion ardderchog yma. Mae Annie a bod yn ferch i Wolbex y milionydd. Ac mae wedi gofyn wrtho fi am ddod yma'n bersonol i ddweud wrtho chi na fydd Annie'n dod yn ei hôl yma. Beth eto? O, diar. Sgiwsiwch fi am unig bach. Sgynnych chi newyddion ardderchog arall i mi? Dwi'n soniad am got, ydw? Dwi'n eistedd chi am y got. Na, ddod. Dwi'n dau, Sanigan. Whoopsie, you got me now. Hi, Aslis. Long time no see. Na, Brewster. Sôn am un peth ar ôl y siap. Maen nhw wedi gadael di allan o lefryn yn ysgrifennu. Ges i 6 mis I ffwrdd am fod yn hogyn dda. Be oedd o tro yma ta? O, mae'n go Ioncus yn deg mod I wedi neud o. O, 11 sandbar. Na. A pam iawn oedd o'n dweud hynny? A bod y ceilio Dandy wedi wneud o'n 11 Calvert. Sis, sy'n licio gorfod penffyn chi o Jersey City. Jersey City. Miss Lee St Regis. Wedi fy enwi ar ôl y gwesti. O ie. Pa law. That's nice, sis. That's really good. Dwi wedi gwneud am mi wedi. Brewster. Gwna fan yn dda, chi. I ti, sis, unrhyw beth. Bydro ma cyrraedd y hotel hefo ti. Wan, sis. Na. Chwam gyd o dwrn arall ie? Na, mae gen I 80 buck yn dod o'r post ydi o, felly'r cwbl di eisiau di 10 buck present hynny. Na. Chi di ddim dimag goch gen i. Ddim digon hyd yn oed dalu am y sylwi. O, 5 buck ag I. 5 buck. Chdi ar y siarad gwaith. Ni di fyw am oedusrwydd am hynny, greu. Wel, tydi, fama ddim yn Buckingham Palace, waith na chi. O leia, mae gen i gyflog cyson. Nwy a ffrydan am ddim. Bwyd a diolch. Dwi'n ei gwneud chi'n iawn. Sis, wyt ti'n ei gyn union o'r ydw i'n ei wneud? Beth fennol. O, ag I. Sut ar wyneb y deiar, dar y ddau plentyn Hannigan dras dan I fod fel hyn. O fe gofio fel dweddau fel esgalwm, yn rwy'n eistedd, un ar pob goes. Gledau blant, mae'n amles sy'n anghyffredin. Mae'n rhaid mynd yno cyn diwedd oes. Newch chi'n cyrraedd y lle bod yn gyfiawn. Rhaid bod yn gyfrwys. Rhaid bod yn hir. O faman wil bywyd yn olchi. Lawr na, sy'n rhaid o'n ddilyn. Eich cyngor chi.
Dwi'n cytuno nad ydy fab ni fy rwys a fi'n wedi. Ia, na, dydw i ddim yn gofyn am eich cymorth chi. Dydw i rioed wedi gofyn am gymorth gen unrhyw ddyn, a dydw i ddim am ddechrau unwaith. Ond fi'n dweud wrthych chi, bod yn rhaid i wneud rhywbeth ynglyn â hyn, a hynny ar y fus. O reit, beth am ni drafod hyn... Dydd Gwener. Iawn. Grandewch, Mr. O'Leary. Pam na nawn ni gymorth ac ydwch chi a Mrs. Rwsyn o'r Tadw yn swper nos mewn Nadolig ar y ffordd i Hyde Park. A ddechrau. Hwyl fawr, Mr. O'Leary. Damia. Do'n ni'n gwybod i fod am bwysig yn ystod yma, os ni rioed wedi rhaid gwahoddiad iddo fo. Greis, roganiaeth i Awsnich a hola efo democrateg yn ei bwysau. Ac na Martin, bore dydd Gwener, un ar ddeg o gloch, cyfarfod yn y tŷ gwyn am yr adnewydd Roosevelt. Ddoth y parsel yma, ti ffwys? Dos e, bydd yn heibio'r bore yma. Iawn. I ddod o'i oed i chi, ac yna gweud yn mod i eisiau mabwysiadu. Lle ma? I fyny grisiau neu stafell dalu, a un ôl brec i nhw. Iawn. Damia. Does dim rhaid i fod yn nerfus, a ni fydd eich plentyn hapusan yn y byd. Wrth gwrs. A ti dwi ddim yn nerfus. Dewch chi ddal yna. Annie, ti'n gwybod fel dyn ni wedi bod yn? Annie, helo Annie. O, Miss Annie, chi sy'n? Iawn, Rick. Helo Annie, sut wyt ti hefyd? Iawn, diolch yn fawr, sy'n chi? Iawn. Annie, rhaid i'n amser i ni'n dau gael sgwrs difrifol iawn. Ydych chi agor y fi nôl yn cartre? Wrth gwrs nad ydw i. Annie, ydy hi'n bosib i ni gael sgwrs difrifol? Fel sgwrs i ddau i ni? Wrth gwrs. Annie, fe map i gyd yn rhaid slawd iawn. Mae'n der yn cecyn y diafol yma'n Efrog Newydd. Fi farw y dien cyn bod yn ledwr ddoe, ac mi'n ei sy'n ei ledwr ni fy hun. Ti wedi wneud un ffordd neu llall y byddwn ni'n cyfoetho. Cyfoetho dros ben. Roedd hynny'n syniad da. Erbyn fy mod i'n dau rhaglen, roeddwn ni wedi gwneud fy miliwn gyntaf. Yn amhen den pen, roeddwn ni wedi troi hynny iawn miliwn. A bryd hynny, roedd hynny lot o arian. Tawa, gwneud arian roedd fy mywyd i, o waith i'n gyfadau fy ffytiau. Roeddwn ni'n greulon yn y bobl yn mynd rhaid i ni sathru arnynt ar y ffordd eto. Oherwydd, fi wastad wedi credu mewn un peth. Does dim rhaid fod yn greul efo'r bobl yr wyt ti'n ei cyfarfod ar y ffordd i fyny. Os nad wyt ti'n gwneud i ddod yn ôl i lawr. Ond yn ddiweddar, dwi wedi dechrau sylweddoli rhywbeth. Does dim ots o faint o rym brandus yn y disiblyg sy'n gen ti. Os wyt ti ar ben dy hun, waith ti'n fod yn glawd ac yn byw yn hecyn y diafol, dim. Annie, wyt ti'n deall beth yw'n siarad wrth ti? Wrth gwrs. Da iawn. Chrydig. Chydig. Na, cydw yn debyg. Dwi ddim yn da. Da iawn. Ti'n ffwys ddo, ac mi brynes i'n beth bach i ti. Mae'n ysgrifennu. I fi, hela, chi'n dweud yna, gweld i. O, diolch. Loced arian i dros. Mi sylwais oedd yr hen loced wyt ti wastad yn ei gwisgo. Honna sydd wedi torri, a dyma fi meddwl i fi fy hun. Dwi am brynu loced newydd yn ei sydd loced. Diolch, Mr. Roberts. Diolch yn fawr iawn. Tyd yma, fi dyna mi'r hen loced ma. Na, peidwch yn gwneud i dynnu dy lot i ffwrdd. Dwi ddim eisiau ei newid. Annie, beth sy'n bod? Mam yn hard o dafod y lot yma i fi pan byrwn nhw'n ymwneud cartre ac wyddwn yn nodyn hefyd. Ac hefyd, dwi'n gwybod bod mi fod chi'n nad dwi'n gwybod yma'r ystoli. Ond, dwi'n gwybod sy'n dweud hyn. Un peth i dwi eisiau. Mwyn ddim byd i gyd. Ydy fel hyd i mam yn hard. Ac i fod yn y plant eraill. Yn bryniau ni gwych. Annie, fi fydd i'n ôl reit. Fi gael hyd iddyn nhw ti. Fi gael hyd iddyn rieni fi ti. Mi ai ôl brand i fi. Nisan, gael ei wrth eich gafod. Os gall unrhyw un dod o hyd i rieni, Mr Warbucks di'r dyn. Gofyn i ti, boen iawn si, neu Mr Warbucks sy'n mynd am y dad. Fi fydd yn cael ei rhoi pawb mae'n ei glogio. Fi fydd yn cael ei gysylltu a bob blwyddyn
Cymraeg y cenhedloedd. Ond eto, gobeithio yn cofiwch. Wir, ddiw!
Iawn, Bingo. Gwennwch, wir ddiw gwennwch. Hei, pwy sy'n nawr gadael ni mewn y studio? Wel, neb llai na diwydiannwr cefnog a'r tycoon, Oliver Warburgs. Noswaith da, Oliver Warburgs. Noswaith da, Bertie. Mae'n braf cael bod yma. Oliver Warburgs, dwi'n deall bod gen i chi rhywbeth i ddweud wrth yn gyfeilli'n gartref a mae'r anhygoel Annie bach yma. Ond dwi wedi deud hynny chi'n barod. Oes. Mae Annie yn ferch bach 11 mlwydd oed a dawyd gan ei rieni a eisiau cartref anifail Efrog Newydd a Rhagfydd 31-1922. Ond yn ydych chi'n arwain yn chwilio cenedlaethol o'r fordir i arfordir yn rieni Annie? Ydw i'r Bertie. Rydw i ar y funud yma yn arwain ymchwiliad cenedlaethol o arfordir i arfordir yn rieni Annie. Ar ben hynny, dwi'n cynnig siec addysgedig o 50,000 o leni i unrhyw berson all bron mewn. Waw, Warburgs, 50,000 o leni! Waw! O, boi, 50,000 sy'n bacyn! Ish, bydd i stawagi, dydy yn ymwneud. Yn gwybod beth sy'n bacyn? Da byd ydych chi'n dweud yn ddoniol? Am ydych chi'n sefyll dechrau gysau fel yna? Ydych chi'n dweud yn ddoniol? Felly, gan i Annie, os chi'n gwrando yn rhaglen, gysau'n ddechrau Mr Warburgs yn ofal y rhaglen yma. Efrog Newydd. Nid ungymchel at y bo yn... Warburgs yn toriad draws Bertie. Yn fy nghartref Bertie. 987 5th Avenue, Efrog Newydd, Efrog Newydd. Ac unrhyw eto chi, 987 5th Avenue, Efrog Newydd, Efrog Newydd. Diolch yn fawr, Mr Warburgs. Diolch yn fawr, Bertie. Ac mi hoffwn i fanteisio y cyfle yma i ddiolch yn fawr i'n ddiwrnod pas dan edronedd a'r gweithio K64 sy'n atal anedl dŵr am ganiatau i ymddangos yn y rhaglen yma. Nos da, Bertie. Noswaith da, Oliver Warburgs. Felly, rhieni Annie, os chi'n gwrando ar y rhaglen, mae yna 50,000 o leri ar anwyl Annie yn aros yn dano chi. Felly, cyswllwch ar y fyrda. Ydych chi'n cwrdd? Wel, os dylai i'r hen gloc ar wal, mae Seattle o Sawl yn gynt yn gyda'r dweud gwed. Pas dan y sirbi, ein i'ch dan ysglinio fel Donald Hollywood. Felly, ar o'n teulu awr y wedi, Ronnie, Bonnie a Connie hefyd fe oedd hwyr. Fred McCracken. A Jimmy Johnson, yn unig sylweddau radio Brysdiedig. Dyma
glwysio. Mi fydd yn ei ffilmia nesa. Carwch eich gwaith! Tydi hi byth yn methu. Gwobr o 50,000 rieni Anni. 50,000! Os ydym yn gwneud defnydd da o 50,000. Dwi'n cysau'r hogan y gymaint. Sa chi'n meddwl na fi di mam hi? Sodwch chi o? Ar y chi'n monedigaeth sy'n pedwar i gasau yma? Ia, gyda chi isio. O, Ralph, mae gen i ofn. Efallai bod yna rhywbeth drwg wedi digwydd i fi. Shirley, fydd popeth yr ein. Shirley, fydd hi yma, a ni fydd hi a hi, unwaith. Mam, oeddech chi'n gweithio yma, 11 mlynedd yn ôl? Oedd nhw'n... Wel, mi gawson ni amser ofnadwy yr adeg hefyd. Ofnadwy. Bydd rhaid ni symud i fyny, I i'r fyny. gogledd, i Ganada. I Ganada. Ac bydd rhaid ni adael i babi bach ni, Babi yma, bach. ar y stepan ffrant. Ar y stepan ffrynt. Ein hogan fach ni. Ein Anni fach ni. Anni. Chi di rhieni Anni. Ie, mam, ni ydi rhieni Anni. O, please, dywedwch wrth i mi nad oes dim byd drwg wedi digwydd iddi hi. Rhieni coelio hi. Rhieni Anni. O ble fysach chi'n dod? Mae gen i fferma i fyny, yng Nghanada. Canada. Mae gen i ni lot o ieir. A chwian, A gwyda. ac un ceilio. Mi ddys i fan ases. John Hewster. Ni byth di darnafod i mewn 1000 o flynyddoedd. Mi twysys i fan ases, a rydyn ni am twys o Warbucks hefyd. Rydyn ni yn cael 50,000 o ddoleri. Wy'n fydd ein jofon fwyaf erioed ag i. Dwi'n gael bod un yn Brooklyn a ffeindio tysgu eich geni i unrhyw un arall da ni angen. Rydyn ni dal angen dy help di. Am unrhyw fan oedd yn rannu, a help ni lwyddo. Iawn. Fi helpa chi. Ond, be sy'n efo i fi? Mi rhan ni'r arian. Rhwng y tri. 2. Rhwng dau. 2. Rhwng y ddau. Breit lawr y canol. 5,000 yr un. Mae rhaid fi symud i gyfnod. Synnu nhw gyda disgleiriad yr hen geirol. I fewn y casa. Da ni ddim yn ar y fwyaf. Cael yr arian, cael yr arian, a rhedeg fel y diawl allan o'r dre. Iawn. Ond Anni, hi di'r broblem. Be ni di fi wedyn? Sy'n di hynny ddim yn broblem. Ond dwi eisiau rhywbeth diflannu? Mae yn diflannu. Am beth. Bydd mewn i'r arian a gadael y dinas ffermol yma am beth. A mi nawn ni gyfarfod di. Yn lle? O, ia. Yr unig beth rydym wedi gael gan y fframchwyn nelan o'r wrthnos a'i gyngor o funud ydy creu dipyn o siarad gwael yn dim gweithredu. Mewn gwlad sy'n fodyn o'n tlodi trysnon a gweithredu sydd ei angen sy'n ei gweud. Dim geiriau yn fyr Mr. Arnowen os ydych gwrando rydym yn edrych allan bod sgyrsiau o gyntaf. Mae hyn hyn! Beirniadu, Damia! Dim byd o beirniadu! Fi'n gwybod, fi'n gwybod. Mae hyn yn ofnadwy. Welodd rhywun y Washington Post
Dwi dweud unwaith eto, yr unig beth sydd ei ofni ydy ofyn ei hun. Daw hael ar gryn. Rhaid mi newid trwch pob trechefyd efo gwen. Oliver Roberts a'i ffrind, Brooklyn. Diolch yn fawr, Louis. Wadwch yn mwy mewn? Dewch yn fewn. Oliver, diolch i ti am awr. Bore dda, Mr. Bradley. Wel, pwys gael ni'n cuddio ti o'r i fawr yma. Mr. Bradley, dyma fy ffrind cwyraf Annie. Mae hi'n ysio cael eich cyfarfod chi, a felly mae hi'n gwrthod gadael i ddod yma. Dim ond i ddweud helo. Annie, wrth gwrs, dyma'r breiffath ac am y mod hyfryd ar y radio. Annie, dyma ddau Lywyd Roosevelt. Sut ydych chi ar Lywyd Roosevelt? Sut wyt ti, Annie, ti'n edrych yr un o'r breiffath o'r ydych chi'n swnio ar y radio? Diolch yn fawr, Mr. Adler. Wel, beth am ni ddechrau? Annie, sy'n mynd i aros tu allan? Na, Oliver, gad iddi aros. Byddwn ni'n bihafio'n well gyda plentyn yn ein ddys. Diolch yn fawr, Mr. Bradley. Annie? Ar ôl, dwi ddim hyd yn oed eisiau clywed gosh ar y geg di. Rwan ta, Oliver, gad i fod yn siarad am ario yn American Papus, sydd ar y efo ario. Fi as ni'n mynd dweud ti, Gylchwyn, ar y dyfarn di ar nos ario. Mr. Arlywydd, fel dywed Calvin Coolidge, busnes y wlad yma ydy busnes. Ac yn eich lles chi, o wlad, Wall Street a Finnau, mae'n rhaid i chi agor y ffactrio ac cael y gweithwyr yn ôl i weithio. Yn ôl y ffigurau diweddaraf, mae 15 miliwn o Americanwyr yn agor di-waith, a bron i 50,000 o bobl heb ddim yn weledol i'w hynod. Mr. Arlywydd, os gael dweud, nid yw eithrawn problem mwyaf. Mae newyddion y glwyr a Almaen yn gweithio fydd i fydd, gellu cael rhyfel. Yr Almaen wyrdyn, mae bobl yn newyn yn y wlad yma. Harold, dwi'n gwybod hynny, ond dyna tymor hir. Cordel, i bobl sy'n newynnu, does na'n tymor hir. Y broblem ydy bod hyn i gyd yn digwydd ar yr un pryd. Mae'r farchnad stoc di gwerthygu eto. Streiciau, reiat, llifogydd, lliwchio. At the FBI, dal Adel Dillinger. Wel, o leia rydyn ni'n gyntyn ar un peth. Mae'r sefyllfa'n anobeithiol ac mae'n gweithio hyd. Daw hael fe'n ymwneud. Yfori, bydd i'n gweld cofod yn gweld. Ish, bydd istaw o gymach. Harold! Beth yw'r restri? Na, pa'n poeni, oedd yn blaen yn hynny. Mae parhau bod yn wlad rhyw.
gan y ysgrifennydd o Efrog Newydd. Mae yna gannoedd y gyplau yn blocio'r stryd i tu allan i tŷ. I gyd yn hawlio, mae nhw wedi rhieni Annie. Wedi dechrau dethol. Awgrymu bod y dychwelyd adref ar unwaith ar wyddwyd Grace Farrell. Wel, Annie, dwi'n aros bod yna blwyddyn gwrando ar awd i wedi nac yn tyfu fi. Hewl, cannoedd y gyflau. Mae'n siŵr bod mamma'n hap o iawn i gyd. Wel, Oliver, cymaint yn rwy'n mwynhau'r gwmni, yn enwedig y gwmni di, Annie. Rwy'n credu y byddai'n werth beth i dychwelyd yn ôl i Efrog Newydd yn gyntaf yn bod yn ôl. Ie, Mr. Arlywyn. Os nad ydych chi'n widio, Annie? Gwyfawr pawb. Neis gwybod. Gwyfawr Mr. Arlywyn. Diolch yn fawr. Diolch i ti, Annie. Rwy'n ti'n barth arbennig o berson sydd i fod yn mwydd arlywydd. Mr. Arlywyd. Mr. Arlywyd. Beth am i ni greu cannoedd neu filoedd o brosiectau ffedro? Argan! Fi ffyd. Trydydd post newydd. A rhoi gwaith i'r diwaith wrth ei adeiladu. Allwn ni greu 5 miliwn o swyddi newydd efo'n 6 mis. Ac mi fydd tal yn noson galluogi miliynau i beidio derbyn cymorth ac yn ôl i dal yn trethi. Fe greu yn wlad yn fydd mor grif, mae'r un wlad yn cynnwys y canghedio'r Hickson, byth ein trechu mewn bryfa. Mi ddoliodd FBI Babyface Nelson, do. Mae'n sy'n siŵr fel Dillinger. Mr. Arlywyd, yr un sydd yn rhaid i ni roi i'r wlad yma ydy agwedd newydd. Weledigaeth newydd. Golwg newydd. Cysyniad newydd. Ymroddiad newydd. Gorwel newydd. Ysbryd newydd. Agwedd newydd. Y farged newydd. Herkins, yna, hyn iawn yn tro cyntaf, yr unig beth sydd ei ofri ydy ofyn ei hun. Efrog Newydd neu Chwyddogion Aeth. Gwnaeth y math yma o logaeth rhwng 1918 a 1924. Y math yma o logaeth? Ie. Gwnaeth y gwerthwyd dros 90,000 ohonynt. Mae'n drwg iawn gen i Annie, ond swm o sylwedd yn hyn a dywyd Cynderson ydy mae un siawns mewn miliwn sy'n gen i ni o olau'n dyniennu drwy'r logaeth. Mae'n drwg iawn gen i. Mae'n iawn. Dwi'n di, dwi'n mynd i'ch gorau glas. Ond os ydych chi dal hyn iddyn nhw, chi'n deg dal hyn iddyn nhw. Beth bynnag, dwi'n siŵr i ddechrau sy'n byw heb yr ienni. Eithaf chi yn gwneud eich ni'n gwneud, i eich bob dim, dwi'n dweud ar y wal. Annie, cad y dweud. Mae Charlie Chaplin yn gwneud ffilmiau. Mi ddyled ti wedi bod un peth arall. Dwi'n wedi ffortiwn, mae ces yn gwneud ces, o wnaeth fy ffortiwn, nid llawer o beth, yn hanol
Rwan ta, Oliver. Annie, ydych chi'n barod i ddechrau? Mae'r broses yma bwysiadu yn un syml iawn. Sir? Yeah? Mr. and Mrs. Mudge, sir. Sylwch ni fo. Edrych, dacwy'n Annie fach ni. Pwy ydych chi? O, ciw bach. Ni ydy dy fam a dy dad di. Mudge ydyn enw. Ralph Mudge. A hwn i fy ngwraig, Shirley. Wyth ystyried hyn del, ond chdi ydy Annie Mudge. Annie Mudge? Rwy'n fi'n sal, ac yn glaw. Ac yn glaw. A ddim gweld pa ffordd i groi. Pa ffordd i groi. A dyma nhw'n dyn yna. Rwy'n cyfle ni weithio ar ei fferm. I fyny, yng Nghanada. Canada. A fod ni ddim yn cael gyda dachdi, hefo ni. Rwy'n ni'n gared i Annie, ond rwy'n rhaid mi adael ni yma. Mr Mudge, ie? Mae'n llawer o bobl yn ni. Tystiolaeth. Mae'n siŵr eich bod chi'ch gweld tystiolaeth yn pwy ydyn ni. Dyma dy leisens gyrru a ti sysgu geni, Annie. Enw Anne Elizabeth Mudge. Ganed i Ralph a Shirley Mudge. Efrog Newydd. Hydref yr 8 1922. Hydref 28? Dyna gan hand-blwydd. Roedd e'n un nodyn, Mr. Dwi'n gwybod, dwi'n dal ddim. Mister, please. Mae'n rhaid i chi gredu ni. Rydyn newid y chwilyd yma, ar y Greyhound, a aeth ni'n syth i'r caffer. A dyma'r dynes yna dweud bod ein babi bach ni, yma, efo chi. Oh, Annie. Dwi'n gallu meddwl weithio cael gafel yn y tu o fy meichiau ers blynyddoedd. Mr Mudge, ar y noson y dawel. Dyma rhywbeth nawr ti'n gwybod am y noson yna. Pan gadawodd ni Annie ar step in front caffer, gadawodd hanner loced gyda hi, a cadw'r rhan arall. Ralph, edrych, mae hyn yn wisgo. Dyma'r rhan gadawodd ni. Yndi, mae'n ffitio, i'r ddim yn berffaith. O, diolch i Dduw, Ralph. Ein Annie bach ni ydy hi. Mae'n ymddangos felly. Hi ydy hi. Hi ydy hi. Wel, os ydych chi'n casglu eich bethau, nawn ni efo hi. Ewch â hi. Na! A bydd i'n bach, Mr Mudge. Beth am yr arian? Arian? Wel, does gen i ddim llawer, ond beth dwi'n cael beth bynnag ydych chi eisiau. Dydych chi'n wedi clywed fod mod i'n cynnig siec arddysgiedig o 50,000 o ddoleri i unrhyw un all brofi mewn bwyd i rhieni Annie. Na, fel sir. Dydw i ddim wedi clywed am unrhyw siec. Beth bynnag, dydw i ddim angen unrhyw arian. Yn union, dydyn ni ddim angen ddim arian amdan Annie. A'i llaw arall, Shirl. Rwyt ti'n cofio'r fferm foch fechan yma, i fyny yn New Jersey. Gyda 50,000 o ddoleri. Es ni prynu a cael bywyd gwell i'n Annie. Mae hi yn yr awyr iach, gyda wyau ffres. Ham ffres. Ham ffres. Yna'r ffrestiedig, ia? Felly'r cwbl sy'n rhaid wneud ydi arwyddo i fi fyny? Ie, dyna chi. Y foddi. Bore foddi? Ie, fi'n siŵr na byddech chi'n mynd o petai Annie'n aros un noson arall. Tan bore foddi, na foddi. Yna mi gael chi fod i'n hofi ar siec. O, wel, ie, sir. Be berwydd ydych chi'n credu sy'n gorau? Wel, dwi'n credu mae'n amser ni fynd nôl i hotel, mi nhw'n. Ta-ta, Annie? Ta-ta, Annie. Cariad. Tan bore bore, siwgr. Ac wedyn, meddwl chi'n bod y gweddill e oes gyda ni. Wel, tara, wel. Wpsi. Gwyddoch chi dal. Dol eich llawer? Ac yn y tymor. Wel, mae gen i'n newyddion ardderchog. Mae Annie wedi cael hyd i'w rhieni, ac mae'n ymddangos yn gwbl neis iawn. Neis iawn. Ti'n lwcus iawn, Annie? Ydw, dwi'n lwcus. Ti'n gwylio? New Jersey. Drink. Yes, sir. Champagne. Iawn, sir. Mae'n rhaid i ni ddechrau. Mae'n noswyl Nadolig ac yn gwneud ar y newyddion mwyaf ardderchog. Mae Annie wedi cael hyd i'w rhieni. Fi'n cyfeithiw'n destun. Pawb. I Annie Mudge. Annie Mudge. Annie. Nadolig llawen. Nadolig llawen.
Mae'n ymddangos yn mwyn i cael fi effaith ar bawb. Dwi wedi colli. Dwi wedi colli Annie. Sir, Mr Mudge na. Dwi'n siŵr bod wedi gweld o'r blaen yn rhywle. Ac yn ein teimlo'n hyfed yma, na nid fo ydi tad Annie. Mr Lewis, Franklin, rydw i angen eich chael. Wrth gwrs, Oliver, beth bynnag gallai ei wneud ydy. Hwna wedi rhaid i'r gais yn y
Yma wawio, mae popeth yn gwneud sy'n gwybod. Annie, ti di weld hwn? Nef oed yr adar, beth sy'n meddwl? Sir, dyma Mr. a Mrs. Mudge. Dyma sy'n gwneud awr chi. A pleser, sir. A ddech chi fod yn gael ystod yna? Bore da, Nadolig llawn un a go. Nadolig llawn? Dat dwi eisiau ni, dat dwi'n hogan bach ni. Eich hogan bach? Ie, wel, na ni'n edrych perche ar diwrnod Nadolig fel hyn. Rydyn ni wedi gael ein ôl Annie, eich ches ac, y siec. Ai, y siec. I fi bron i anghofio. Dyma chi, Mr. Mudge. Siec arddysgiedig o 50,000 o ddoleri. Arddysgiedig e, taler i Ralph Mudge. Darllen eich o unwaith eto. Taler i mae'r gem drosodd. Ia, Daniel Francis Hankin. Mae'r gem drosodd. A Elni hefyd dan yr enw... Hannigan y Ceidog. A wyt hefyd yn Ralph Mudge a Daniel Finch. Ydw i'n iawn i credu bod swydd yn droset fedro ac bod dynion ar gwasanaeth i chi. Hawli mae'r ystod. Wyt Sander, ac yn hefyd draw am y rhaid. Ddwy, ar eich diwrnod. Iawn, sir. Sir? Miss? A dwi'n credu ddylech chi fel gadw bod y ddynes yma hefyd yn rhan o'r ffrindiau. A'r ystod ddau hefyd yn sgwrs. Dwi wedi gweld y pobl yma blaen. Tan oed. O, ffog o'r ein heffi. Ses, o Lila fi am mynd o'r hyn, i dita dod hefyd. O, Mr. Wilbex. Oliver. Ollie. Dwi wastad i fod yn... Mae'r gêm drosodd. Annie! Annie! Nid dath y bobl yma bod neis a ffein, dyn ni bod chdi erioed. Mae'n drwg gen i Miss Hannigan, ond yr unig beth ydych chi'n dysgu fi erioed, yw beidio neu cewyn. Yr hen wilch! Gaf i rannu gyfrinach efo ti! Dwi rioed yn alicio di premynau! Rioed! Ti'n edrych yn ddwylo di angen! Na go, Kevin! Ti'n gwybod fi? Miss Hannigan! Wel, dwi'n rhaid ni'n hoffi cyfarfod y ffrindiau. Hei, Gemma! Dwi eisiau dod i gyfarfod with Grace Farrell. Helo! A dyma David Walker. Helo! O, a dyma David Roosevelt. Gwrandwch pawb, mae gen i newyddion ar ddechrau. A Miss Hannigan wedi mynd am beth. A fi ddim rhaid yn eich hynny. Yay! Yn lle hynny, fi fydd gyda chi ystafelloedd dosbarth ac yn ffawon.